We'll be right back.
жылқы мінез елім бар, иман жүзді періштелі халқым бар. Ерлері айбатлы, қызы сымбатлы, қадірі бәлі турсыз, қарақалпақ деген жәннет жұртым бар. Ассалаумалейкум, ассалаумалейкум. Кеулі иманға, үйі миманға толы. Кеулі таса, мейхір дария инсанлар. Ассалому алейкум, көпті көрген жасыл күн, әм жасыл күнді хүрмет еткен жасы кіші заманласылар. Мінекі бүгін тарихы бай, топырағы алтын, бақытлы инсанлар мәмлекеті болған Туран диярының гүлтажы, Қарақалпақстанымыздай ұлы ел атты, тамыры терең ұрған пайызлы шаңырақ, Карамановлар шаңырағында бүгін үлкен қуаныш ұлы той. Себебі халқ арасында абырайға ие жасылкөн ағамыз, Құрманбай ағамыз, Зоя апамыз барын берген, тәлім берген, бойларына жалын берген, қатарынан кем қылмай өсірген ұлы Сулайманды үйлендіріп, елді халықты, ағайын туысқанларды, құрбы құрдасыларды жинап, қала берсе пайтақтымызда жайласқан сондай пайызлы шырайлы ресторан Шадел ресторанында дәстүрхан жайып, жақсы ниетпенен жаслар тойын басылы батыр, әне ұсындай қуанышлы тойдың мейманымыз. Демек, қадірлі мейманлар, енді бәршелеріміз ұсы шаңыраққа хүрмет көрсетіп, орыларымыздан тұрып, сіз бенен бізді Шадел ресторанда дидарластыруға себепші болып атырған, мұқаддес саналған, алтын шаңырақ көтері батырған жасларымыз Сулайман әмде Динараны өзлерінің ең қуанышлы мәуіртлерінде, өмірінде бір мәрте болатын бақыт тойында бәрішелеріміз орыларымыздан тұрып, қол шапалақларды ұрып, жасларымызды тойханамызға мұрат етеміз. Мархабат! Қане қыз жігітлер тойды басайық, мейманларды бірге күтіп алайық, келін күйеулерді ортаға алып, ойын күлкіменен күтіп алайық, келін күйеулерді ортаға алып, ойын күлкіменен күтіп алайық. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, құтлы болсын тойларыңыз ей достар. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, және болсын тойларыңыз ей достар. Тойханада гүзел қызлар бар екен, гүзалдықта бір-бірінен бай екен. Тойханада гүзел қызлар бар болса, тойханамыз гүлденеді қардайым. Тойханада гүзел қызлар бар болса, гүлденеді тойханамыз қардайым. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, құтлы болсын тойларыңыз ей достар. Рахмет, саламатықлаймыз. Енді жасларымызға бір қаттыра қол шапалақларды қақ қоямыз мейманлар. Рахмет, саламат болыңлар. Тойымыздың әзіз қонақлары, жара жолдасылары, енді бәріше мейманлар орын-орларымызға отырып жайғасамыз. Келіп атырған қонақларымыз болса, ауызда жиналып қалмасын, дәстүрхан атырапына жайғастырамыз. Өйткені Алла Тааланың нәметкен наз неметлері дәстүрхан үстінде жайылы тұр, дәстүрхан атырапына отырып жайғасып алайық. Қонақларымызды орын-орларына жайғастырамыз әзілер. Бүгін жоғарыда айтып өткеніміздей, тамыры терең ұрған пайызлы шаңырақ Карамовлар шаңырағында үлкен қуанышлы той басталмақта. Өйткені Құрманбай ағамыз белінің дарманы, суының тынығы, көзінің ағы қарасы болған ұлы Сулайманды үйлендіріп, елге ас беріп, елдің патиясын алып берейін деп ұсындай салтанатлы тойларды басылып атыр. Басланып атырған тойлар оң болсын, қосылып атырған жасылар бақытлы болғай, жасыларымыздың көтеріп атырған шаңырағы дәулетлі, мәртебелі, ел әуесететіғындай шаңырақ болғай.
Ал енді болар істің басына жақсы келер қасына дейтін халқымыз. Сондай салтанатлы жасылар тойын ашып беру үшін бір қатар жасыл гүлдеріміз бар, қуаныш иелері бар. Хүрметпенен ортаға шақырып, өздерінің той тілектерін білдіріп, тойымызды ашық деп жариялап берулерін ілтимас етіп қаламыз. Ортамызға той иелері Құрбанбай ағамыз менен Зоя апамызды шақырамыз. Құда-құдағайлары Динараның ата-анасы Қоныс ағамыз менен Несибелі апамызды мұрат етеміз. Солар менен бірлікте жасыларымыздың мұрындық атасы мұрындық апасы, Байрам мұрындық атасы, Жадыра мұрындық апалары. Арғымат ататалған жасыл гүлдерімізді хүрметпенен ортамызға мұрат етіп қаламыз. Құрбанбайға, той иесі Құрбанбайға, ортаға келейік, мұняққа келейік. Қадірлі меймандар, тойымыздың қадірі бәлен сыйлы қонақлары ата аталған жасыл гүлдеріміз ортамызға жиналып болды. Енді жақсы тілектерін білдіріп, тойымызды ашық деп жариялап береді. Ұлы болсаң басыңнан дәулетің шашып тұрар, қызлы болсаң жәннеттің есігі ашық тұрар. Ұлың сенің ұрпағыңның тұрағы, қызың сенің жәннетіңнің шырағы дейді. Мінекей бүгін бірі ұл өсірген, бірі қыз өсірген, екі шаңырақтың асқар таулары аталық уазипасын атқарып, бірі ұлын үйлендіріп, бірі қызын ұзатып, құда тамыр болып атырған жасыл гүлдеріміз бар. Той иесі Құрбанбай ағамыз, құдасы Қоныс ағамыз. Ағалар тойлар оң болсын. Ұлылар қызлар бақытлы болғай, алдыларыңызда аман болғай. Осы жасылардан қандай жақсы ниет етсеңіз, Алла Тағала ниетлеріңізге жеткізгей. Құда мың жылық, күйеу жүз жылық дейді, қарым қатынастарыңыз мәңгіге болғай. Осы қосылып отырған екі жас, екі жақты бір жақсы қатынастыратындай, алтын көпір уазипасын атқарғай. Келген қонақларға «Хош келдің, қонағым, сапа келіпсің» деп, тойымызды той иесі Құрбанбай ағамыз, құдасы Қоныс ағаларымыз баслап береді. Ал меймандар болса, бір қол шапалақларды қағып, қошаметлеп отырамыз ағайындар. Ассаламу алейкум меймандар. Міне бүгін баламыз Сулайман, келініміз Динараның бақыт тойына жиналып келіп отырсыз. Сол балаларымыз бақытлы, дәулетлі, абырайлы болсын, қатарының алды болсын, үлкен бір шаңырақ болсын. Сұлар қуанып, барлық уақытлары қуанып ойнап жүре берсін. Мына келген меймандарым, бәріміз сондай жақсы ниет тойларға, жақсы ниетлерге қатынаса бергеніміз, Құдайым. Ассаламу алейкум, қонақлар. Міне бүгінгі міне баламыз бен қызымыздың бақыт тойы болып отыр, бақытлы болсын. Неше күннен бері бір жақсы-жақсы нелер айтылып отыр, Алла Тағала несіне қабыл болсын. Соңымен бірге баламыз Сулайман, қызымыз Динара бақытлы болсын. Келіп отырған қонақларым, сіздерге де осындай қыз ұзатқан, келін түсірген тойлар несіп етсін. Бақытлы болыңдар. Аумин, рахмет. Ата разы, құда разы дейтін халқымыз. Ағаларымыздың білдірген жақсы тілектері қабыл болғай. Көпті көрген жасыл гүлдер айтады, жақсы сөзге де, жаман сөзге де періштелер аумин дер екен. Ағаларымыздың білдірген жақсы тілектері періштелер құлағына шалынғай. Тілектерімізді дауым еттіреміз, демек ендігі тілегімізді жасыларымызды дүнияға келтірген, ақ жуып, ақ тарап, әлпешілеп өсірген екі бірдей апамыз бар. Қуаныш иесі Зоя апамыз, құдағайы Несибелі апамыз. Ал апалар тойлар оң болсын, ұлылар қыздар бақытлы болғай, алдыларыңызды аман болғай. Осы жасылар сілерді хамеше қуантып, етеклеріңізді ақлық, ақлықтан шаулық,
шаулықтан қулыққа жеткізге илайын. Аналарымызға қанша сөз айтсақ та арзыйды. Аяслы күні айланған, бұлытлы күні толғанған. Перзентім аман босын деп, шырт ұйқыдан оянған. Ақ сүт беріп емізген, шайнап тамақ жегізген. Аналардың анасы, даналардың данасы, әзір хәммемізге үлгі, жүзі нұрлы, Зой апамыстың, Несибел апамыстың ұлықсыларына, миманларға деген тілеклерін естеміз. Ал мималлар болса, және бір мәртебе қолап қуатлап, қол шапалақларды қағып отырайық әзілер. Ассалауму алейкум, қонақлар. Міне бүгін мен баламды үйлендіріп, Сүлейман патшамды, оған динара деген индийский ақша деген қызды алып беріп отырпан. Себебі екеуі қосылып бақытлы болсын. Бақыт дегеннің мәнісі көп. Құдайым зор денсаулық берген екеуіне. Барлық уақытында осындай бақытлы, дәулетлі, абырайлы болып жасай берсін. Біздердің алдымызда аман болсын. Не қызмет етсе де халық үшін етсін, не істесе ел үшін істесін. Ұсыларымыз аман болсын алдымызда. Міне әкелері жақсы тілек айтып отырды, сол тілектері қабыл болсын. Ведущий баламызам ана туралы көп зат айтып отырды, ананы қастерлеген прямо туры Кабаға барады екен. Кабаның жолдары ашық болсын сіздер үшін, осы бақытлы болғайсыз Құдайым. Барлық уақытында осындай өміріңіз тойда болып өте берсін. Ана жаным, барыңа шүкір. Қызым Динара, күйеу балам Сүлейман. Құдайым, өмірің ұзақ болып, екі жас бақытлы болғай. Екі жас бақытлы болғай. Рахмет, Құдағай тамаққа не болды сізің? Саламатықлаймыз. Қуанышларыңыз қуанышларға ұласын, ләйім ұсыларың тек қана қуанышларың көргейсілер, перзентлеріңіз аман болсын. Ескіде бір даналық сөз бар, бір жыл ұратты көріп жасағын кесе, бидай егіп тәрбияла, 10 жыл ұратты көріп жасағын кесе, бақ жаратып тәрбияла, өмір бойы ұратты көріп жасағын кесе, перзентіңді жақсылап тәрбияла дейді. Осындай перзентлерді дүнияға келтірген қатарынан кем қылмай ұсы дәрежеге жеткізген ата-аналары сілерді аман болғайсылар, солардың тек қана қуанышларын, қызықларын көргейсілер. Халқымызда бір атты сөз бар, қырықтың бірі қыдыр дейді. Бір тілек қабыл болмаса, бір тілек қабыл болар екен. Ата-аналарымыздың білдірген жақсы тілеклері Алла дәрігейінде қабыл болғай. Тілеклерімізді дауым еттірейік. Келін күйеу бұл өмірдің жас күні көп болғай деп жадыраған жас күні. Ғамқор болар ата анаң сияқлы, мұрындық сайлау еліміздің дәстүрі. Сол айтқандай бұл дәстүрге лайық мұрындық атасы апасы байрам менен жадыраларға оң болсын айтайық. Тойларам оң болсын, ұлықсыларам оң болсын. Енді екеуіңіз екі жаққа кетіп қапсылар ғой. Бір жерде яқшы мұрындық атасынан тілекті басылайық. Мархамат. Ассаламу алейкум, сол тойға келген қонақтар, шүкірсіз әңгімеңіз. Сол баламыз Сүлейман қызымыз Динара сол бақытлы болсын, үбірлі шүбірлі болсын. Сол Құрбан байға мен Зоя апамның алдында аман болсын. Баламыз сол бақытлы емен семьясында ауылдың ең алды келін келі болып жүре берсін, бақытлы болсын. Әуелім бар келген мималлар, ассаламу алейкум, қадемлеріңізге гүл бітсін. Міне Алладан екі ұл сұрап ем, ол берді да, ертеңіне қыз сұрап ем, Құдай деген бармайдан деген, ол негізі тілекті дұрыс тілеу керек екен, қыз деген бармайдан да. Міне ұлымыз бен қызымыздың әне тойына келіп, қуанышына шерік боп атырмыз, атамыз бен апамызға хадал қызмет етсін. Хамеше ұсы қуаныш, тойдың қуанышы шаңарағын тарк етпесін. Хамеше ұсы қара көздер біреу-біреудің үйіне барғанда, тойда жақсы күлерінде ұшыраса берейді. Міне бейіл бақыт тойына келіп отырған болса, келесі де әлі тойларына келе берейік. Бірі басы мың болсын, хамеше ұсы толы дастырхан, толы тойларға келе берейік. Хамеңізге рахмет. Рахмет. Мұрындық апа жақсылап таярланған ба деймен етілекке.
Көп тілегі қабыл дейді, білдірілген жақсы тілеклер қабыл болғай. Тойымызды ашып берген жақсы күндерімізге шексіз миннеттаршылығымызды білдіреміз. Енді мына сауғалар кімдердікі? Сілердікі ме? Мұрындық атасы, мұрындық апасының той сауғалары бар. Мұрындық апасы, сіз барып қызыңыздың бетіндегі ақ жаулықты ашып қойсаңыз болады, сауғамен бара беріңдер. Ал жасыл гүлдер сілерде ол қыздарыңыздың жанларына барып, маңлайларынан сүйіп, ақ патияларыңызды беріп, бір естелікке суретке түсіп қоямыз. Марғамат, екі құданың басшылығында тойлар тойлар қаласын. Мұрындық апа, қызыңыздың бетіндегі ақ жаулықты ашып қойың бірінші. Жолдан барды құрағаның үшін, мінеттарман сізге әкежан. Сенің әрбір жылағаның үшін, бұл дүнияға келгенің үшін, мені деп қайғырып жүрсен бүгін. Мінеттарман сізге рахмет, әкем сізге рахмет. Рахмет, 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 анам сізге рахмет. Рахмет, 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 әкем сізге рахмет. Рахмет, рахмет, рахмет. Оның соң атаңлар кетіп қоймаймыз, бір естелікке суретке түсіп қоямыз. Той өзге өмірде бір мәрте болады, осындай қуанышлыма өртілерден естелік. Атаналар ұлғызларыңыз менен естелікке суретке түсіп қояды. Ресторан жігітлерінен де елдімас, торт көсетін ғын пышақ тарелкалардан әкеліп таярлап қоя берейік. Ата-аналар ортада бар уақытлары перзентлерінің қолларынан торттан дәм татқыздырамыз. Гүнам болса кешіргенің үшін, тек біздерді ойлағаның үшін, тек анамды сүйгенігің үшін. Жаман жолға түспегенің үшін, адал мінетті істегенің үшін, әкемді жақсы көргенің үшін, мың рахметлер сізге анажан. Рахмет, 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 әкем сізге рахмет. Рахмет, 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 анам сізге рахмет. Рахмет, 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 әкем сізге рахмет. Рахмет, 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 анам сізге рахмет. Рахмет, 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 әкем сізге рахмет. Рахмет, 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 анам сізге рахмет. Рахмет, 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 әкем сізге рахмет. Рахмет, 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 анам сізге рахмет. Атаңлар, кетіп қалмай тұрайық. Келін кеулер торттың қасына барамыз. Сулайман Хәмде Динара, бүгін сіздердің тарихи қуанышты күндеріңіздің бірі, өміріңізде бір мәрте болатын бақыт тойыңызға таярланған тойымыздың ең шырайлы, мазалы, шахана тағамы, торт тағамын келін кеулер қол ұсласып кесеміз. Сулайман Динара, торттың қасына барайық. Ата-аналарыңызға торттан дәм татқыздырыңлар. Бүгін жасыларымыздың бақыт тойына бір, екі, үш, үш шырайлы торт қойылған. Біз осы екі жасқа тілейміз, екі жастың ең кемінде үш ұлы, үш қызлы болуын тілейміз. Жақсы ниетін саның жолдасы дейді әлайым ниетлеріне жеткізгей. Енді тортларды кескен болсақ, келін кеулер сілеп берме, айлам тұрбасаңыз болады. Сулайман, келін, Динара. Келін кеулер, қолларымызға ұсылаймыз. Дегенгі мынандай, бірінші Динара, сіз Құрбан байғамыз менен Зоя апамызға торттан нәметеміз. Кем?
Ал Сулайман сіз қоныс ағамыз менен Несибел апамызға торттан нәметеміз. Бәхәрдің көркі гүл екен, аспанның көркі нұр екен, кеуілдің көркі жыр екен, адамның көркі қыз менен ұл екен. Әлайым көркілеріңізге көрк қосыла бергей. Ал енді орын алмасамыз, Сулайман сіз Құрманбай ағамыз менен Сой апамызға, Динара сіз қоныс ағамыз менен Несибел апамызға. Өмірлеріңіздің ақырына дейін ұл қызларыңыз ұсындай аузыларыңызға ас салсын. Енді келін кеулер екеуіңізде мұрындық атаңызға, мұрындық апаңызға торттан дәм татқыздырамыз. Болды ма? Енді келін кеулерден сәл артлау тұрбасаңыз болады. Сілерде бір-бірлеріңіздің ләбілеріңізге мазалы ас салыңлар, өмірлеріңізде ұсындай, торттай, мазалы татлы шеріні түсін. Демек бірінші Сулайман сіз, өмірлік жолдасыңыз Динараға торттан жегізін. Аха, ондан соң Динара сіз өмірлік жолдасыңыз Сулайманға. Жасыларымыздың жұпылығына көз сүймегей. Ал енді, мына екі тортты маған берінде, мен бұл екі тортты екі құдағайға берейін. Екі құдағай, мына тортты алып, бір бос столға барып, бір торттан жеп, бір өсек айтып, кеуілді көтеріп отыра беріңдер. Сілердің қуанғанларыңызға жетпейді. Ау, ау, ау. Рахмет, жасыл көлер енді орларыңызға отырып жайғасаңыз болады. Келін кеулер сілерді, сілер үшін жайылған дәстүрхан атырапына бармастан алдым. Шампанский бар, шампанскийді ататын жораңның аты кім? Әмірбек. Әмірбек. Кім о Әмірбек? Атаналар сізге рұқсат, орларыңызға отырып жайғасаңыз болады. Әмірбек жорасы келсін, шампанскийді ашатығын. Әмір. Бар ма Әмір деген? Өзінің Әмір екен білеме ол? Жоқ құсай. Басқа? Әмір бар ма Әмір? Ниетбай. Жораса Ниетбай. Түні өмірге, мынау, бұқайсы, Ниетбай ма? Әмі, Ниетбай, көп жоқ. А, шампанский бар, шампанскийді ашын. Келінгеулер Сулайман, Динара, сілер үшін жайылған стол атырапына барсаңыз болады. Орларыңызға барып тұрып алыңлар. Хамде ажағам менен жеңгемнің тойында лентасын кеман деп таярлам келген Сулайманның кішкене қарындасылары. Інілері болса ортамызға келсін, қолында қайшысы бар, лента қиятығын кішкене балалар, қызлар. Ортаға келеміз. Қайшысы қайықта, қайшысы мен жіберім. Әне, мына қыздың қайшысы бар екен. Ай, рахмет. Ниетбайдың шампанский ашуы сәл басқашылау екен, ә? Ал енді шампанскийді құйып беріңді лента байланған стаканларға. Келінгеулер диққатымызды ортаға қаратамыз. Кішкене періштелі қарындасыларымыз лента қиюға тайын тұр. Лентасын қимастан алдын тайырлап келген тақмақларыңыз бар шығар, ә? Қанекі бір ешеттен естеміз. Атың кім? Дана. Гүлдана. Қане естеміз? Мен барамын, барамын, қолыма қайшы алама, ажаға мен күшемнің бағыт тойын ашаман. Ой, малыз, оны кетіп қалды оны. Ал онда әз саған, айтама? Әз онда саған мошыне қосы қойып береміз, күдіңі ойнап барып лента қиясың, ақшына? Кет, қане, оба! Нахай отам я берде Аллахан. Қанчалан гозар,
қонақта келген болса, келін кеулер Сулайман хамде Динара орларыңызға отырып жайғассаңыз болады. Кішкене қарындасымызға да рахмет, ата-анасының жанына барса болады. Қадірлі меймандар көріп тұрғаныңыздай, ата-аналар өздерінің жақсы тілектерін білдіріп тойымызды ашып берді. Енді келген меймандарымыздың қатына қалған тілектердің барлығы стол атырапында айтылады. Сіздер беймәлел орларыңызда отырып тілектеріңізді білдіре бересіздер. Бүгін тойымызда қызметте көркемөнеріміздің талантлы қыз жігітлерменен біргелікте байтақтымызда көпшілік тойларымызды шырайлы сыпатлы түсіріп отырған универсал синема студиясы қызметте әне сол студияның жігітлері әр столдың жанына барып бір-екі мейманға тілек беріп шығады. Әр столдан бір-екі мейман тілек білдіреміз, басқалар сол тілектерге қосылып отырамыз. Сауға саламлар болса, ортада қосылар, ойын сауықлар болып отырған уақытлары сауғаларыңызды келін кеулерге апарып тапсыра бересіздер. Және бір мәртебе айтып өтейін, ортада тілек болмайды ағайындар. Тілектер тек қана стол атырапында интервью сұхбатында айтылады. Апарып сауғаларыңызды тапсыра бересіздер, әкелген сауғаларыңызды ітібарсыз қалып қоймайды. Өйткені универсал синема студиясы тойымызды жан жақлама камера арқылы сәулелендіріп тұрды. Соның үшін беймәлел сауғаларыңызды тапсырып құтылып отырсаңыз болады. Енді мына кішкентайлардан ата-аналар бір ілтимас, оғырақым тойға алып келдіңдер ғой. Қасыларыңызға алып отырыңдар. Өйткені әзір біздердің жігіт қызларымыздың атқаруында бір шырайлы аяқ ойынлар болады. Әне сол уақытлары көп кесент етеді. Ілтимас, балаларыңызды қасыларыңызға алып отырыңдар. Демек, қадірлі меймандар, тойымыздың ғажайып мәуіртілерін басылайық. Саз білен сәубетті ялған демеңлер адам ата бінә болғалы бардыр. Бәрші меймандарымызды қатымызды ортаға қаратамыз. Нәубетті қарақалпақ жігіт қызлары ансамблінің жігіт қызларын ортаға мұрат етеміз. Милли қарақалпақша аяқ ойынменен тойымыздың саз сәубетлерін басылаймыз. Арғымат қарақалпақ қыз жігітлері. Женге жан, қолым жетпес жұлдызға, кес алысып шай беріп бол, ашық болдың бір қызға. Кес алысып шай беріп бол, ұшқын күсті үр қызға. Әйгер моншақ таққан қыз, қалсын қия қаққан қыз, аппақ тамақ қаз мойынно, ибеге бай шаққан қыз. Аппақ тамақ қаз мойынно, үш ғотына жаққан қыз. Кесі шай берейін ау, иліп келіп алыңыз. Анау тұрған ару қыз, көздеріне қару қыз. Бір кесі шай берейін ау, иліп келіп алыңыз. Бір кесі шай берейін ау, иліп келіп алыңыз. Шабалаққа қоямыз әзілер, қарақалпақ жігіт қызлары ансамбілі көп-көпіне таршылығымызды білдіреміз. Қосықларымызды басылаймыз, тойдың сәні саз сәубет дейді, саз сәубетлеріміз сілер үшін мархабат. Ясына
dur. Söyle sözüm dur bolsun oldurma hazı kımba dur. Sana kim aşık bolsa şın hakiki hikmet dur. Aşk koynunu kireyen o koynun işe jennet dur. Jennetki kireyen gülmez olsa ona gözüm düştan. Kızlar yolda sen aysan tuğup melen dışında. Men sana aşık buldum o 115 yaşımda. Bağımda kaza kızgın o rayhana gözüm düştü. Kızlar mere, kendi yendav kızlar yüge kır, kızlar yüge kır.
kızlar nere kendi yanda o kızlar üge kır gülzar üge kır Өкбегенде болса бүгін шойтайык тойдан үйге ойнап күліп қайтайык. Екі жасқа бақыт жырын айталық, бұл жемізге байысын, бұл мұхаббат, кел мейманым тойымызға мархамат. Және бір мәртебе ассаламу алейкум тойымызға алыстан жақыннан жиналған әзіз меймандар, қадірлі қонақлар, қош келіпсіздер, келген қадірлерге нұр жаусын, тойлар тойларға ұласын. Демек қадірлі меймандар, енді тойымызда сондай жайып сау-сәлеметтермен біргелікте келген меймандарымыздан жастарымыз Сулайман һәм Динараға деген кеулеріне шыққан тілектерін меймандарымыздан естиміз. Оператор жігіттермен біргелікте келген қонақларымыздың жастарға деген той тілектерін біргелікте тыңлаймыз. Оң болсын, екі жасымыз бақытлы болсын, өбірлі шүбірлі болсын, Құдайым тойлар тойларға оласа берсін. Апамыздың тойы оң болсын, екі жас бақытлы болсын, өбірлі шүбірлі болсын, барсақ келсек те той деп қатынаса берейік. Оң бола берсін тойлар. Ал ағайын туыс бауырларым, той құтты болсын, аға жеңге, бүгінгі тойлар құтты болсын, оң болсын. Екі жас бақытты болсын, өніп өссін, шаңырақтары биіктен көрінсін. Алла талам сол немерелеріңізді, етектеріңізді немереге толтырсын. Сол шөбереге жеткеріп, ағатайым, сол шөбереге май жегізіп, сол қуанышты күндерің көп болсын. Бауырым бақытты болсын. Бүгінгі мына болып отырған ажаға менен, Кішемнің беріп отырған тойлары Құдайым оң болсын, мына жастарымыз Құдайым бақытлы болсын, өздеріне өніп өссін. Ажаға менен кішемге Құдайым қызметлері бұйыра берсін, қатарларының алды болсын, көтеріп отқан шаңырақлар биік болсын, бақытлы шаңырақ болсын. Және бір мәртебе ассалам алейкум. Мінекей кешеден бері Шортанбай ерлатында үлкен той, мәм атамыз бен Нігара жеміздің тойында Құрымбай ажағамның баласы Сулайман патшаның үйлену тойы. Құдайым балалар бақытлы болсын, өздерінің етегінен көбейсін, қызмет екі жаққа теңдей бұйырсын. Құдайым со, ажаған мен кішем алдында аман болсын, әмі ағайлар аман болсын, рахмет. Ау, мына қайнымыздың беріп отырған тойлары құтлы болсын. Мына баламыз Сулайман менен келініміз бақытлы болсын. Тақтылы болсын, шаңырақлары биік болсын, Құдайым. Алдымызда аман болғай, бақытлы, дәулетлі, ырысқы несібелі болып қатарының алды болғай. Құдайым, және бір мәрте құтлы болсын, әмен шаңырағында осындай тойлар бола берсін. Әмен бақыттілеймін. Мінекей, мына Құрбанбай класыбасымыздың баласы, мына Сулайман, баламыз үйленіп жатқан екен, Құдайым, сол баламыз қосылғанымен қоса қарсын. Өбірлі шүбірлі болсын, Құдайым, мына құрып жатқан шаңырағы бәлен болсын, алтын тақтылы күміс босағалы үлкен елімізге белгілі бір шаңырақ болсын, Құдайым, сол баламыз өбірлі шүбірлі болып, ата-анасының алдында адал қызмет етіп, әм уақытта жүздерінен күлкі айырылмай, Алла тағаланың берген бақыты менен, тақты менен жасасын, Құдайым. Мына отырған құрбы құрдастардың атынан және бір мәрте құттықтап, тойлар тойғаласын дейміз. Міне бүгін Құрбанбай жырамыздың баласы Сулайман жанының үйленген тойында отырған екенбіз. Жора жолдас, ағайын, туған, құрбы құрдас, құдақ құдағайлар әмме жиналып отырмыз. Құдайым Алла осы бала мәңгіге бақытты болсын, қосылғанымен қоса қарсын. Міне көптің партиясы бұған әммесіне қабыл болсын. Осы партиядан өніп өскі үбірлі шүбірлі болғай. Құдайым Алла бәді уақытта мінекей Рамазан айларын өткеріп тұрып, міне Құрбанбай жырамыз баласының бақытты тойын өміріндегі бірінші бір болатын тойларға ұласып, Құдайым мәңгі қуаныш күлкісі ағайын туғанның арасында, жора жолдастың арасында, әмме халық елдің арасында Құдайым бақытлы, тақытлы, Құдайым орны төрден бағайсы келін күйеудің. Құрбанбай Зоя, міне баламыздың тойы тойғаласын. Ел халықты жинап мінекей алдымызда аман болсын. Әмі уақытта орылары төрден болғай.
ойлағанларына жетіп, һәм мақтасы жақсы күлдерде ұшырасу һәммеңізге нәсіп. Той той қаласын. А ендігі жылы Құдайым бір әлі тойында отырғаймыз. Жас келін кеуге. Өздеріңдер елдің сәні. Көздеріңде бардыр мәні. Мұхаббаттың терең қаны. Қалбыңызда келін кеу. Бір-біріңді сүйсең анық. Мәңгілікке бірге қалып. Бірге ой жайнап жасынан келін кеу. Ұлы болу арманыңыз. Қыз балада дарманыңыз. Жеңіл көшіп қаруаныңыз. Дәуран жүрін келін кеу. Мұдан болсын бақыт тойлар. Іске асын ниет ойлар. Алда үлкен бекшіңлар. Талпынасыз келін кеу. Бақытлы болың. Ал Сулайман, балдыз тойларың оң болсын. Келін менен келін дейміз ғой. Келін менен бақытлы болғайсаң үбірлі шүбірлі. Зоя апа Құрбанбай ағалардың бір белгілі бір қызметіндегі айтуы ер жігіт келін болып жеткен. Сулайман, Динара, бүгінгі бақыт тойыңыз құтты болсын. Құдайым әрдайым осындай қуанышты күндеріңіз көп болғай. Не дейміз, ең басысы бақыт, шаңырағыңыз бақытты болғай. Поздравляю! Гүлмираның інісінің бақыт тойына келіп отқан екенбіз. Бақытты болсын жастар. Кесек ұсы шаңыраққа той деп келейік. Рахалесе ендігі жыл бесік тойына да келуін есеп етсін. Екі жас бақытты болсын, қызметі бұйырғай. Апалар, үкелер, сіңгілер. Міне бүгін бір достымыз, курстасымыз Құранбайның үйде бір әжайып той, байрам. Құранбай, әуелім бар сені жора тәбриклеймін. Сені Өзбекстан мұнша бірге оқыған курстасшылар намынан, һәммәсінің намынан тәбриклеймін. Екі жас бақытты болсын, өздерінен көбейсін. Алладан, Құдайдан сұраймыз, перзенттің қуанышы, перзенттің бақыты. Бұлар бақытты болсын. Кейінгі жыл бұдан ертерек бір невере мұпты дегенде һәммәсі тікке тәбриклеші нәсіп болсын. Міне бүгін ертелеп республикамыздың һәммә вилаятларынан достарымыз телефон қылып тәбриклеп қойды. Шуларның намынан тәбриклеймін. Бақытты болсынлар. Неме екен Алладан сұраған болсаң ниетіңе ет. Әумин. Міне мұнда бір қыздардан бұлара Зояларның үйінде шында ханадан да яхшы күн екен. Екі жасқа бақыт тілейміз, бақ қоша қарсылар. Құдайым шындай қош көкін дастархан үстінде һәм ақ яхшы күндерде отырыш нәсіп қылсын. Екі жас бақытлы болсын, бесік тойларға келіп отырыш кейінгі жылға нәсіп қылсын һәммәмізге көпейшіп. Ассаламу алейкум, дәуірі қатынасшылары. Мен бүгін Құранбай ака белән Зоя апам перзентінің тойында отырған екенбіз. Екі жас бақытлы болсын, қошқаны білән қоша қарсын, сер перзент, сер дәулет болсын. Жақсы келін күйеуіңізді тәбриклеймін, Құдайым өздеріңе көбейсін, бала шағалы болсын. Әумин. Құрбан баланың бақыт тойымен тәбриклеймін. Құдайым жақсы болады. Я ахсула мен табирлап 7 мың нәсіп етті. Амма қызына жолаға нәсіп етті. Қарамплар шаңырағында үлкен той, Құдайымсы тойлар, тойлар қаласын. Жастарымыз бақытты болғай. Һәм уақытта тойларында қатысқан. Құрбанбай Зоя, мына бүгінгі беріп отқан тойың оң болсын. Балалар бақытты болсын, өмірлі шүбірлі болсын. Құдайым кәсібінен камал тапсын, үлкен жігіт болып алдыңда аман бола берсін. Жағарым,
şanda jağarım, şanda jağarım, şanda jağarım. Azaplarımda Jağadı hatta kıyın sınaklarında Min ürtenip ketpeyin pıraklarında Karap karap küydürüp otka saldın ey Azap versin jağadı azaplarımda Jağadı hatta kıyın sınaklarında Min ürtenip ketpeyin pıraklarında Karap karap küydürüp otka saldın ey Sen bağan külüp karadın Ay şükür ne zaman, kuzine bayrağı
Oh,
келеді ортада тілек болмай, тілектердің барлығы стол атрапында айтылар. Қыз тәліптен, динара тәліптен, мималарыстың, ашылылары, жеңгелері, апалардың той сауғылары бар екен. Енді сауғыларды тек қана апар тапсыра бересілер. Ортада тілек болмайды қайындар, бір оператор жігіт сол жерге барып, сол жерге сілердің сауғыларыстың түсіріп олады. Ақыла, сауғыларыста тапсырып құрыл отырсаңыз, бұл құрташылар, көп-көп ұлттар жылысын өреміз. Қалеке, бірінші тапсырмалар, әкелген, бұна қалайсын Динара қызымыздың тойында өз қолларымызбенен тағы тапсырып қоямыз деп әкелген, шығарылы аманат сауғылары бар, сауғыларымызды келінгейлерге тапсырып қоямыз. Яқшы, апамызды қатты толғын, толықтықты бір екі асылай ұмындырсын, әр бай. Шақырмайды, орас күл құдаша қайды.
Salavat bol. Endi mana hormat ashaqning bal masar bo'libdi mana tur. Ay, yer bashorat to'y savrlar tavsif bo'layotma.
келин күйөөлөр ордуларыңызга барабыз. Сулайман һәм дә Динара, ордуларыңызга отырып жайгасаңыз болот, аналарыңызга да шексиз минеттарчылыгыбызды билдиребиз. Нәүбетте және де Қарақалпақ жігіт-қызлар ансамблінің жігіт-қызларының атқаруында ортамызда және де шырайлы аяқ ойынларымызды дауым еттіреміз. Арқамады, ортаны ашайық, ортада тек қана көркемөнер жігіт-қызлар қалсын, оператор жігіттеріміз қалсын, қосықларымызды қойыңыз, оқыларымызды дауым еттіреміз. Шабалаққа қоямыз. Сәлістер, Қарғалпақ жігіт қызлар ансамблінің талантлы жігітлері. Көп-көп нәтаршылымызды білдіреміз. Енді Динара Әлдімас столдың алдына өтуін Әлдімас қыламыз. Фотогрупп жігітлер ұстопар түсіріңді болды. Ондан соң сілерім түсірген сүретлеріңізді бір қайтара тарқатып алыңлар. Мен ортаға Динараның інілері, ортаға Шахраман екі інісін, Ажапасының тойында бір өзлерінің таярлыған шырайлы сауғасы бар.
Келін келер алдыға өтек Сулайман хамде Динара. Інісі бардың тынысы бар дейді. Тойымыстың Гөзал Маликасы Динараның екі бірдей інісі, туысқан інісін ортаға шақырамыз. Ажапасы жездесінің тойында салтанатты түрде жасларға өз сауғаларын тапсырып қойсын. Мархабат! Ола! Бауыр керек Өмірде сырласатын, сыйласатын, өзінше үн қосатын. Сынаққа да сен үшін қарсы тұрып, бағындырып белесті қырдасатын. Бауыр керек, өмірде жанға жақын, тек жақсылық жасауға ғамданатын. Сыртыңнан жамандаса біреу сені, Алданбай сөздерінен арланатын Бауыр деген бір әлем ауыл бөлек Бауырларсыз жүгінде ауыр демек Әр бауырдың амандығын тілейек Өмірде әр адамға бауыр керек Бауыр деген бір әлем ауыл бөлек Бауырларсыз жүгінде ауыр демек Әр бауырдың амандығын тілейік Рахмет, саламат әр адамға бауыр керек Құда жігітлер, саламат болыңыз, туысқаншылыңыз мәңке болғай Бір-бірлеріңіз менен ұсындай Тек қана қуанышылар тойлар үстінде дидар көрісу несіп еткей Келін күйлер оннан соң енді біраз ғорларыңызға отырып жайғасаңыз болады Ал енді мынандай мемалар тойымызды бақытқа біраз өзгеріс кіртейік Той болғаннан кейін бір кеуілді көтеріп отырайық Тойымызда бір викторина конкурс өткіземіз. Бірақ мемалардан айтып асқын, неге тұр той басланғалы бері мына қауыр-қауыр еш таусылмай атырай. Әлтім асыған бір екі жасының тойы ғой, екі жасының тойында бір тыныш ат салысып, бір ойнайтын жерінде ойнап, отыратын жерінде отырып, тыңлайтын жерінде тыңлап, бір не дейді, қол шабала құратын жерінде қол шабала құрып, бір адуши бір хаммеміз ат салысып өткізекші мемалардан, әлтімас. Бір екеу ара, үшеу ара сөйлескенді қойып. Итак, үйбетіңізге барған сұ сөйлесесілер ғой. Тойда хатя біраз бір тынышлықты сақлап, тәртіп сақлап отырай. Барша мемалар диққатымызды мониторға қаратамыз экранға. Ойынның шарты былай. Аз экранға суреттер шығады. Яғни Қарақалпақстан Республикасының ішіндегі бар қала, район, совхоз атлары суретпенен көрсетіледі. Енді ашық айдын сурет емес та, логикалық суретлер. Сол суретлерге қарап, Қарақалпақстанның қай жері екендігін табуымыз керек. Егер таусаңыз қолларыңызды көтересілер, мен сілердің жанларыңызға барып жауапларын естімен, көреміз оң тарип көп тауыма, шеп тарип көп тауыма, соны бір анықластырамыз. Ондан соң ең көп тауған столға сауға береміз. Ең көп тауған столға. Оның кейін суреттің жауабын таусаңсам, соны дұрыс дәлелеп бере алмасаңыз, оны дұрысқа есапламаймыз. Анықлап дәлелеп беріңіз керек. Демек түсінікті болса, диққатымызды мониторға қаратайық. Бірінші қандай сурет шығар екен. Мынау Қарақалпақстанның қай жері болуы мүмкін? Бірінші шептерепте қызлар қол көтерді. Қызлардың жанларына барамыз. Демек, бұл қай жер? Майжап. Майжап. Не үшін майжап? Май мені жап тұрпты. Міне ағында май тұрпты, міне ағында жап тұрпты. Майжап. Қане көреміз бұл? Майжап тұрс. Жақсы. Ана столда бір ачко. Дауым өтеміз кейінгісі. Мынау. Кім айтады? О, қанеке. Қай жер? Қамсарық. Қамсарық. Не үшін қамсарық? Қамыс қасында. Арғадан бір мәнерде. Яқ. Ал енді мұны ақтан естеміз. Орақбалға. Орақбалға. Не үшін орақбалға? Тұрты сол. Балға. Ана, орақбалған адам бар ма ана? Дұрыс дәлелеп беру керек. Айтып атпан және бір мәрте. Мына столға бараман. Қанеке, қай жер? Орақбалға.
ана келіншектің қолында орақ, мына баланың қолында балға. О, мынаның қолында орақ, мынаның қолында балға. Қане көреміз, демек бұл орақ балға. Дұрыс. Дәлелді бере алмай қалдық аш ба. Міне Ахмет деді Брасичко. Давам етеміз кейінгісі. Мынау Илон Маск деген американың адамы. Американың адамы. Қанеке, қанеке, қай жер? Шортанбай. Шортанбай. Ана американың адамы не қып жүр? Шортанбалық сау, шортанбай. Дәлелдеу керек, дәлелдеу керек. Төрге бараман, төрге. Қыздар қол көтерді. Қойды ғой, қыздар бірінші қол көтеріп жіберді. Қанеке, қай жер? Шортанбай. Шортанбай. Не үшін Шортанбай? Илон Маск бай адам, анау балық Шортанбай. А, мынау Шортан, анау бай. Қане көреміз, демек бұл Шортанбай. Дұрыс. Жақсы. Міне ақта Брашко. Давам етеміз кейінгісі. Мынау бір качок адам қолында татуировкасы бар. Татуировкаға жақсылап ітібар берейік. Кім о? Алған екен мына стол екінші ашконы қолға кіртейін деп тұр. Қай жер? Тақия тас. Тақия тас. Не үшін тақия тас? Басында тақия, ана қолында тас. Басында тақия, қолында тас. Қане көреміз, бұл тақия тас. Дұрыс. Мына столда екі ашко. Давам етеміз кейінгісі. Мынау шертек, тоғайлық, су. Қарақалпақстан республикасының қайсы жері? Қанеке, қай жер? Көкшертек. Көкшертек. Қол шапалақ. Дұрыс емес. Және кім айтты? Көкшертек емес. Ау, қанеке, арқойтық, ар жақта жігітлер бар. Так, мынақтағы жігітлерге барамыз. Қанеке, бұл қай жер? Қоскөл. Қоскөл. Не үшін Қоскөл? Қос пен көл тұрды. А, бір жағында қос, ар жағында көл. Қанеке көреміз, бұл Қоскөл. Дұрыс. Жақсы. Мынақта да бір ашко. Кейінгісі. Мынау. Ау. О, мынау бір сен бір базарда жүріп шақырған деп шақырғансың. Қай жер? Маңғыт, Маңғыт. Маңғыт? Что-то подозрительно. Не үшін Маңғыт? Маңғыты батыр, Маңғыты батыр. Как будто барып сен Маңғыт тұрғандай қуат тұрсың. Маңғыт, Маңғыты батыр дейді. Қане көреміз, бұл Маңғыт. Дұрыс. Екі ашко. Кейінгісі. Мен мынақтармен де ойнайық. Мынау қай жер? Қамсарық. Арық бола, анау қамыс. Бер жағы арық, ар жағы қамыс. Қамсарық. Қанеке көреміз, бұл қамсарық. Дұрыс. Сіздердікі басқаша ма еді? Сол ма еді? Так, болады, мына жақта үш ашко. Кейінгісі. Мынау. Ал, жақсы, сіздерден естейік. Ау. Кім айтады? Дәуеке дегеннің шашлығы. Қожелі. Қожелі. Дұрыс емес. Дұрыс емес. Қанеке, Зоя апамыздың өзі қол көтеріп жатыр. Қай жер апа? Төрткүл. Төрткүл? Не үшін төрткүл? Шашлық, төменде күл. О, бер жағында төрт шашлық күл дейді. Төрт күл. Қанеке көрек, бұл төрт күл. Дұрыс. Жақсы, мына столым актив. Кейінгісі. Мынау ар жағы дом, бер жағында бір көт ашық бала ма? Қанеке, мына жақтан естейік. Басқасын білмесе білмейді, осыны жақсы біле ме деймін. Бірден тікейді ғой. Қай жер? Жамбас қала. Жамбас қала? Не үшін Жамбас қала? Бер жағында көрініп тұрды, ар жағында қала. Бер жағында не тұрды? Баланың жамбасы. А, бер жағында К тұрды дегенге қайдан білейін. Так, бер жағы Жамбас, ар жағы қала дейді. Қанеке көреміз, демек бұл Жамбас қала. Жақсы, мынаяқта да бір ашко. Кейінгісі, ең ақырғысы. Мынау. Кім айтады? Ал, қанеке, мына костюм шалбар киген жігіттерден естейік. Қай жер? Дәуқара. Дәуқара. Не үшін Дәуқара? Бойы ұзын, Дәуқара қарап тұрды. Бер жағында дәу и қара бар дейді. Дәуқара. Дұрыс емес. Дәуқара емес. Және кім айтады? Ау, ұсын тауғанға прям бір сауға беріп жіберемін. Дәукемпір, яқ, дәукемпір емес. Кім айтады?
Ал. Яхшы, оған сауға берілмейді, мен онда бір сәл жақынлық кіртейін. Шымбай районы. Эстердің уақытында қойылған ат. Осман Юсуп. Я, Осман Юсуптыға сомайды қона кісі. Қай жер? Қанеке төрдегілер. Төрдегілерден, апамыздан, естек, мож, дұрс жоп беріп қалар. 2 километр жол басып кеатырман. Апа, қай жер? Гигант. Гигант совхоз. Қанеке көреміз демек бұл? Гигант совхоз. Бер жағында гигант тұр, ар жағы совхозлық. Демек бұл гигант совхоз өт. Бірақ атлетке қарсы апамыз тек біреуіне жоап берді. Мен ең көп тауған стол. Мұнақ болды. Ана бір жігіттің столына, нақысылармен бір келіпте ме? Мә, бұл саған рахмет, актив қатынастық. Екінші, актив стол мұна жігітлер болды. Мұна жігітлерге де мен бір сауға берейін. Әмде, кім о? Яқа қойса олар дұрыс жауап бермеді. Так, так, так. Мемше бір сауған және бір мейманымызға берейін. Қызларға, құдашалар медану ең басында бастап берген. Құдашалардың құрметі бар. Бір сауға береміз құдашаларымызға да. Қайсы сет жаттауған? Бұл сізге ақыдай. Енді мынандай, әмен дұққаты бір жерге қарады, ортада ойын болады. Маған Сулайманның жораларынан 10 жігіт ортаға шығақ. Сауғалар бар. Ең актив қонақларға. Жоралар, 10 жігіт. Мына костюм шалбар бәріміз керек. Сіздер нағыз жораларсыз ғой. Кеңді. Бірдей киініп алған, ойласқан. Кең, мына жақтағы жігітлер. 10 жігіт жақсы актив қонақлардан. Кел, біреу. Және, мына кішкентайлардың ата-аналар, балаларыңызды алып отырыңдар қасыларыңызға. Екеу. Бес костюм шалбар. Кеңшілер, кеңш. Яқшы, ана гипсі бар екен, қағалар. Сіздердің гипсіңіз жоқ қой, кеңшілерге. Кім ол, Айбек деген кім ол? Мұнда ғой, Айбек, кеш Айбек. Кеш, кеш Айбек. О? Үшеу. Ауылдағы Айбек. Айбек, сен мені тұрады, әке. Үшеу. Ауылдағы Айбек кім ол? Ауылдағы Айбек жақсы ойнайды дейді ғой. Қане? Кел, әреке, о? Ауылдағы Айбек. Так, төртеу, бесеу. Болды, болды, братан, болды. Күйіпсе бермей қой. Күйіпсе бермей қой. Так, ну, өзілер қалеумен шыға берсін. Үшеу, төртеу. Кеш, Айбек, кесе сенем. Кел, кел, кел. Өз оңға толмай ап, піскет. Давай, Нетбай қақта. Нетбай, кеш. Кеш, шампанскиді аштың қой. Ам, причес қиямен деген да, Нетбайды. Сонан кейін. Так, ал. Қияс. Кім ол, қияс деген кім ол? Жорас қияс. Үшеу, бес. Мен түсінбен, на, жігітлер, сілер актив қатынасыңыз керек қой, жораңыздың тойы, тем более. Юбилей тойда мәлі маңа жасыл көлілер, қой, қысынат дейсің. Жасыларсылар қой, кім о? Давай, мынаманда қой, хамеміз тұрақ кен, кен, о, анеге. Гипстен басқа бәріміз тұрақ кен, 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 жігітлер. Дым жамалыға ойының басында үш көтес, кен, кен. О, кен, кен, оңға толайық, оңға толайық. Әнілер болады, кел. Оң болсақ болды, кел. Так, неше болдық? Екеу, төртеу, алтау, сегіз, тоғыз, үш, алты, тоғыз. Бір жігіт қалды. Бір жігіт. Қияс. Кеш, Айбек. Не болды саң, Айбек? Кім о? Анама? Болды, кел, он. Болды, он. Он жігітін ерде тұрас. Так, қызлардан алты қыз. Мұне қашығамыз. Мошыне қойнайты құны алты қыз. Құдашалар, кел. Динара тәрептен келген. Алты қыз. Қорқма, мен сілер жігітлерге ұлыма байланыстырмаймын. Мұне қа келін, кел. Біреу. Екеу. Және. Сұманды, тұра бер. Үшеу, төртеу, кел, кел, төртеу, және екі қыз. Розовый пантера, кеш, бесеу, және бір қыз. Кел, әнеке, алтау, маманда тұрың алты қыз.
Так, былай. Ойынның шарты 6 қызға қарсы 10 жігіт ойнап жарсаңыз. Ақ дай, аяққа бар. Ойын жарыс болғанда былай бірме бір ойнатпаймыз, оны итек аз біраздан соң ойнайсылар. Бұл енді сәл басқашалау. Ойынның тәртібін сізге түсіндіремін. Жігітлер, араңызда жақсы ойнайтын, фантазиясы күшті. Кім бар? Бір жылды сымақлау арқасы көтеріліп кете беретін. Ауылдағы Айбек пе? Ауылдағы Айбек, неонға кел. Айбек капитан команды болады. 9 жігіт артында 3 қатардан 3-3-тен тұрамыз. Сәл алдау кеш Айбек, кім неонға кел. О? Неонда тұр. Так, 3 жігіт былай бір қатар болып тұрып алайық. Сен кім? О? Нет, бай кел. Ар жағына бір жігіт қосыл және. Үшеу, үшеу болды. Так, енді былай. Ресторан кеңшілік бір-бірімізге тығылысымаймыз, ортаны сәл ашыңғырап, ашыңғырап. Ең бастысы, былайынша қатарды бұзбаймыз. И былайынша қатарды бұзбаймыз. Тек строй керек. Қызлардың ішінде капитан, команда бір мощный ойнайтын кім осы сізбе? Кең, алдыға кең. Атыңыз кім? Гүлнара. Гүлнара. Гүлнара капитан команда болады. 5 қыз алтында полукруг, ярым шеңбер. Ярым шеңбер болып тұр баламыз. Сәл артлау. Нағызлар, о, сіз екен сәл алдылау, болды әне. Так, қызлардың капитаны Шерім беді? Гүлнара, жігітлердікі Айбек. Ойынның шарты болай. Мына, сауған сәл болай, алып тұрмаса, түйіп сындырып алман жігітлер, насылердің. Былайла, қойып тұр балай. Там, ар жаққа ұстырып тастамаң, азымен сауғала тарқататын уақыттар таба алмай қалмайды. Так, былай, мына, кішкентайлар шетке алайық. Ойынның шарты флешмоб. Флешмоб деген бір жігіт қандай етіп ойнаса, ізіндегі жігітлер точно сондай етіп ойнайсыз. Айбекке бойсынасыз, қолын көтерсе қолыңызды көтересіз, аяғын көтерсе аяғыңызды көтересіз, жатса жатасыз, аунаса аунайсыз. Бірақ ең бастысы, мына қатарды бұзбаймыз, тегіс тұрамыз, и былайынша қатар тұрамыз. Так, Айбек сағанам естілетпе, өз алдыңа ойнап кетпе, артында прицеп бар, командовый ойналу керек. Түсініп қой, қызлар сілерім сол. Гүлнараға бойсынасыз, қайтып ойнаса точно сондай етіп ойнайсыз. Қай жақтың ойыны тегіс жақсы шығады, сол бірінші шартты ұтып шығады. Демек бірінші жігітлерден басталайық, жігітлердің ойыны қалай шығар екен. Таймыз ба жігітлер? Маэстро, кетті музыка. Ола! Мынаған қарап ойнаймыз. Gangnam Style. Gangnam Style. Gangnam Style. Gangnam Style. Op, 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 op. Opan Gangnam Style. Болды, болды, болды. Ох, әреке енді ашылыс басылады жігітлер. Ізіндегілер, мына жігітке бешік еттім, мына Ниетбайға бешік еттім мен бәрінен бетер. Мына Хамес күйіпсіп ойнап отыр, өз алдына бір өз тастап тұрып тек артта тұр. Командамен қосылып ойна. Так, болады, енді қызлардың ойынын көрек. Мына кішкентайлар шетке алыңдар, ата-аналар. Алыңлар, алыңлар, алыңлар. Орда бардак болып кетпесін. Диққатыңыз қызлар, әмме Гүлнарада қызлардың ойыны. Кетті. Ола! Ек пулия, нашел бия пулия. Емунде, калите кунде. लगा के रखना डोली सजा के रखना मेहंदी लगा के रखना डोली सजा के रखना लेने तुझे गोरी आएंगे तेरे सजना मेहंदी लगा के रखना डोली
Болды, рахмет. Сау, мошни ойнап отыр, мұняқты аласы деп, ұйқыңыз кеп тұр ма, чөті. Бұтты біз жаңланың қызлар, жаңланың. Күйпісі ойнап отыр, мұна қызам жақсы ойнап тұр. Дәк, қайш жақсы ойнады, дауысқа ойақ. Қызлар жақсы ойнады дегелер қоша бала құрақ. Қане? Демек, жігітлер жақсы ойнады дегелер қоша бала. Ой, бай. Мұналардың подписчигі көппе деймем мұна ерде. Так, яқша, ойынның екінші танысы сәл қиынлау. Оны жігітлер көздеріңіздің фантазияңызбен ойнауыңыз керек. Қатарды бұзбаймыз, қайтып ойнасын сөйтіп ойнаймыз. Кетті маэстро! Я твой слуга, я твой рабок. О! Поддержка, қайда қол шабала? Я молодец. Мен мынаны бұған ойнай алмайды деп ойлап едім. Бұл бір мен зомби ма бір затларды көрсеттіңіз ғой сіздер. Вот. Так, енді қыздарға нәубет. Қыздарға екінші аңсатлау. Қанеке қыздар бір жанлама ойнаймыз. Кетті маэстро. Ола! Кәм жоқ, қызлаға да бір қол шабалаққа қояқ меймалар, актив қатынасыда. Так, қайсысы жақсы ойнады? Қызлар дегенлер қол шабалақ ұрақ. Жігітлер дегенлер қол шабалақ ұрақ. Олат, қызлар актив қатынастық, бірақ қызларды бос қол жібермейміз. Капитан командасына бір қолап қуатлап, бір қол шабалаққа қояқ, сауға мен тапсырамыз. Сізге рұқсат, орларыңызға отырып жайғассаңыз болады. Бұл сізге, бұл сізге. Рахмет. Ал, он жігіт, бірінші шарттен өттік. Ойынның екінші шарты. Шарт бұлай. Бес жігіт мінеқта бір қатар болып тұрып аламыз. Бес жігіт мінеқта бір қатар болып тұрып аламыз. Енді бір-біріңізді жейсіз әз. На, кішкентайлар, шетке алыңлар, атаңлар. Так, үшеу, мынанда маған қарап тұр, о? Бір қатар болып, о, екеу, төртеу, бесеу. Так, бұлай, әр кім өзінің туырсында жігітлер, бір-бірлеріңізбен бір-бір команда боласыз. Сілер екеуіңіз бір команда, сілер екінші команда, сілер үшінші команда, сілер төртінші команда, сілер бесінші команда. Енді бұлай, ортан сәл ашыңғыраң, біреу-біреуіңізге мешайт етпен, бір-бір ярым метрдей болсын, әр бір қатынасы үшін арау. Болды. Шарт бұлай, әсілігі музыка қойылады. Музыка қойылған уақытлар бір-бірлеріңізбен жақсылап ойнайсыз. Одан кейін музыка таусылады. Музыка тоқтаған уақытлары, мен сізге бір сурет көрсетемін, қандай сурет көрсетсем, сол суреттегі образды туырыңыздағы жігітлермен точно сондай етіп көрсетуіңіз керек. Қандай сурет көрсетсем, соның точно жігітлермен сондай етіп көрсетесіз. Ең жақсы көрсеткен кейінгі шартқа өтеді. Түсінікті ғой, а? Демек онда бастаймыз. Маэстро, кетті музыка. Я тебе, моя мадам, камню кусваю продам, я тебе калымадам.
dem ayamadım. Şaşlar ırbayıp bilidi arbayıp köylüge tırpıyıp dırsa da uyalmay. Közleri tıngayıp karada jımmayıp tanırım tartılıp barada oy bayay. Kengirde görkenip közleri bölendi ulangan mastık sezim. Yakımda serpilip nedege merkelip kadadı közüm közüme. Sübem ayamadım ya tübe kalım. Stop! Мінекі, мына сурет, давай, тез. Ең жақсы көрсеткен өтеді. Трамс. Ха? Ой, бой, сен мына аяғын көтеру бар, қолайсылау қой сен, ай. Ха? Жақсы. Мына қарны ақ көтейін деп тұр ғой мынаң, ай. Ха, болды, түсіре бер, ешкім шықпайды, типа түсіндіңіз, ал енді азайып басылаймыз. Маэстро, кетті. Бәрі бәрі, танцуют жастар мен кәрі. Стесі бәрі бәрі, танцуют жастар мен кәрі. Біз өзіміз депутары, качкина, полька, аджары. Аджары, хочу, фанчықа, пипа, хочу. Аджары, хочу, аджары, хочу. Жазығым жоқ менің, сен қызмаңғыр. Мынау, қара-қара-қара тестес. Давай, ең ақырғы шық бітеді. Не қуатсыңдар, ай? Мынан құйрығын не қуатсаң сен, ай? Мынан құйрығына басын тықып атыр ғой мынау. Ха? Қара! Болды, аяқ әт. Сілері көңсіңен қошылысаңыз. О, төрт жіп қалдық. Екеуіні басын деп бір-біріне тақауытын болса, мынау екеу бір-біріне құйрығын тақап жүрді. Болды. Так, төрт жіп қалдық, давам етеміз, кетті маэстро. Қойшы! Қыздар нарахаты, балдар нарахаты, мен нарахаты, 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 Алтын, мен алтын, қыздар алтын, Алтын. Стоп! Мынау! Давай, тез. Ең ақырын көрсеткен ойын ашып кетеді. Ой бай, не қуатыр мынау, ай. Не қуат сілер, ай. Мынау нәшеледі ғой мынау, ай. Абайла, езіп ама. Ұжы бозна. Мына екеу кайф еттір ғой мына екеуіне. Болды, рахмет. Ең ақырын көрсеткен сілер, сілері көңсіңен қошылсамыз. Үшіп қалдық. Қанеке кім ақырына дейін барады. Кетті. Remember that one like coupe, coupe. Me the two like coupe, coupe. Me the three like coupe, coupe. Me the four like coupe. Be your ex-girlfriend, coupe, coupe. Be your ex-boyfriend, coupe, coupe. Do a hit that coupe, coupe. Drop the bass. I was in the corner with the stop. Man. Мынау! Абайла, ау айырылып кетпесін, ау кетіп қомасын, аха. Тұрамыз. Жоты сілердігі бір қолайсылау көрін өткен сілердігі. Сіп басқыза тістеп тұрсы қой сілер. Аха, жақсы. Болды, түсіре бәрің. Еді ешкім шықпайды, давам етеміз, кетті. Тез. Қара, ең ақырын көрсеткен шық бітеді. О! Ой, мынау не қуатыр мынау, ой. Табы құрбақа ұстауғандай олды ғой мынау, ой. Жақсы. Сіз үйге өнсін, не қуатсыздар, ой. Мынау басқа жоқ ғой мынау, ой. Болды, рахмет. Түсіре өрін. Мына екі жігіп, бір маң келің. Ең ақырына дейін бардық. Ең ақырына дейін барған. Үшінші орын иелері. Нетпай, айнанай, мошын ойнадың бұлсаған. Бұлсаған, рахмет. Так, бір, екі, үш, төрт. Төрт жігіт, аха. Так, финал. Көреміз, финалда қайсы тұтып шығар екен. Таймыз ба жігітлер, кетті. Low.
кетесіз. Аха. Көтеріп тұрамыз. Түсіріп қойған ойыннан шығып кетеді. Көтеріп мына маңға келеміз. Келін күйбетке қарап тұрамыз. Бір қатар болып. Келін күйбетке. Так, мималар, мына төртеуі финалға дейін барды. Енді бұлар мен бір жақсылап танысып алайық. Атлары кім екен бұлардың? Түсіріп қойған ойыннан шығып кетеді. Атың? Амир. Амир, сен? Азиз. Азиз. Амир, Азиз. Сен? Азамат. Азамат. Сынат. Сынат. Так, оғырағым болғаннан кейін. Енді Амирден келін күйеуге бір тілек естегенді оғырағым болғансын. Эй, досым, бері қараш. Бақытты болшы көріш. Бақыттың базарында, Аллаң назарында жүре бер. Алла Тағалам ұзақ өмір берсін. Атам мен апамның алдында аман жүргейсің. Атам мен апам алдында құрдас, адал қызмет етуін несіп етсін. Бізге де бұйырсын бойдақтарға. Ахмет. Мына тілегі айтып жатыр, мына уже үйреністі баста иінін сипап тұрып еді, кейін бетін сипап тұрды мына ахмет. Так, мына жақтан ұсынаттан бір тілек естейік. Яқ, яқ, сенден. Яқ, асан айта берсін. Иә, болмайды. Шарт сонда, шарт сонда. Айта берсін, қалай қорқып тұрасың. Әй, мынау кайф етіп отыр ғой. Әй, болды. Болды, рахмет. Түсіре берсеңіз болады. Болды, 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 болды. Так. Ой, ойынның ең ақырына дейін барған бұл екі жігіт. Екі жігітке де той сауғаларын берейік. Бұл сізге. Бұл, сұнатларда, сұнатыма, бұл саған, рахмет. Вот, финал. Финалда екі жігіт қалды, ең ақырғы шарт. Шарт бұлай, барма, сумка, так, мынаны бұлай қойып тұрамыз. Шарт бұлай, Амир, сен мына жақта тұрасаң, кім еді сен? Азиз, сен мына жақта тұрасаң, ойынның шарты бұлай. Амир, машина деп білеміз бе? Жоқ. Яқшы, машина деп білесің бе? Так, онда бұлай, әсілі машина жарысы болады. Екеуіңіз машина айдайсыз. Кімнің машина ана озат, сол ойынымыздың жеңімпазы. Наманда тұр. Сіздердің машиныңызда, сіздер ойлап отырған шығарсыз, қандай машина дейміз деп. Машинды мен өзім сіздерге алып келдім. Машинды алып жіберейік. Мінекей мынау сенің машинаң. Ішіне кіресің. Ішіне кір. Отыр. Аяғыңды басып, отыр. Аяғыңды мына маңға ұшына тақайсаң, абайла. Тақа мына жаққа. Сөйтіп өзің отыр. Отыр. Жамбасыңды басып отыр. Абайла, жыртып алма, жыртып алма. О! Отыр былай қарата. О, әнекей. Қолыңды ішіне сал. О, мынаның машинына тұчет кесейді, әнекей. Так. Иініңді кіргіз ішіне. Амир, иініңді кіргіз. Жинал. Жинал. О, жыртып қойған қатын. Нан. Так, былай. Мен өзің әсілеге старт беремен. Старт бергеннен кейін сырылып мына жаққа барасыз. Кім бірінші? Так, мынанда. Финишке тұратын кім бар? Келші, келші, бер келші. Болмаса кім бар мына жерде? Келші, сен келші. Мынаға келші. Мына сілердің финиш. Кім бірінші мына жігітке жетіп келеді, сол ойынның жеңімпазы. Тікейіп кетпейміз, ысырылып барамыз. Сақшы ма? Таймыз ба? На старт! Внимание! Шылық құртылар жарысы. Кетті! Марш! О! Асхантай қалды, асхантай. О! Болды! Болды қол шабалақ. Азиз! Бір қол шабалаққа қоямыз. Болды, рахмет. Болды, машиннан тұра бер. Машиннан тұра бер, тұра бер. Рахмет. Азиз, шыны құртты жақсы істейді екен. Лағар, шыны балы жібер екен. Так, ойынымыздың екі қатынасушысы ең ақырына дейін барған. Абайлаған. Амир, берге, Амир. Бір қол шабалаққа қояқ Амирге. Сізге ойынымыздың жеңімпазы.
Aziz. Ola qatlaqayız, sol sizge. Rahmet, salamat boğuz. Gəb oyunda şeyin batmalı da mes usunday aktif qatnasqan jigit qızlarga köp-köp minnettarlığımızı bildiremiz. Kelin gülür söyürdü tura beringler. Restoranın içindeki svetlerdi öşiremiz. Bärşi meymanlarımızın diqqatın monitorga qaratamız. Jaslarımızın baxtı oyuna tayarlangan muhabbat əfsanası. Yağni Love Story'da birgelikte tamaşa qılamız. Arqamat Love Story. Jigitler, valske tayarlıq görünler. Қала ояу, келем баяу, таңға таяу. Жол ойым тере, естілдәре, осы әве. Әрбір әрекет пен әрбір қадам, мүмкіндіктер беріп кетті маған. Қателік от тегі, қалдырма өкпені. Небір қиындықта кейбір адам, шыдамастан көбірек құлаған. Бәрі де өтпелі, қалдырма өкпені. Апарар бүйкшімға, өмірдің ағы бар қарасында. Оса да қиынды қарасында, әрбір бәрі де шыда. Берілме бірақ мұнға, шықпа тек өзіңді оңды солға. Оса да жүректің жарасында, әрбір бәрі де шыда. Бәрі таныс Жол таңдайтын сен Әрбір кезе Өзіңе сен Әрбір әрекет пен әрбір қадам Мүмкіндіктер беріп кетті маған Қателі көп деген Қалдырма өкпені Небір қиындықта кейбір адам Шыдамастан көбірек құлаған Бәрі де өтпелі Қалдырма өкпені Апарар бүйк жұмға, өмірдің ағы бар қарасында Оса да қиынды қарасында, әрбір бәрі де шыда Берілме бірақ мұнға, шықпа тек өзіңді оңды солға Оса да жүреттің жарасында, әрбір бәрі де шыда Вместе с видеостудией... Қол жабалаға әздер! Жасларымыздың әжайып Love Story. Ән светлер жақ жіберек. Тойымыздың қалған бақытын қысқаша түсіндіріп өтейін. Келінге өтір келген меймаларға өзлерінің тілеклерін білдіреді. Ондан соң вальске түсіп береді. Қалған жағы ресторанның уақыты болды дегенше, тек қана сілер сұранған қосықлар тойқынамызды қойып естіріледі. Демек бірінші тілекті, ұсындай салтанатлы жаслар тойының себепшісі, жас шаңырақ жол басшысы Сулайманнан тілеклерімізді басылайық, ізінен Динара дауым еттірсін, ал меймандар болса, бір қол шапалақларды қағып, қошаметлеп қояйық. Қол шапалақ әзілер! Әуелім бар, ассалам алейкім, кейін құрметлі меймандар. Әуелім рахмет айтамын әмеңізге. Әке жаныма, ана жаныма рахмет айтамын. Ашпаларыма, жезделеріме, ажағыларыма, әмесіне рахмет. Осындағы тәрбиелер өсірген үшін, жораларға, қоңсыбаларға бәріне рахмет, кегелілер үшін рахмет. Осындай жақсы күнде қатынаса бергейміз. Рахмет әмеге. Әуелім бар, ассалам алейкум. Құрметлі меймандар, әм... Құрметті меймандар, біздердің бақыт кешімізге келіп отырғаныңызға баршаңызға рахмет. Осы қатарда ата-енеме, ата-анама, ағайын туысқаларымызға, құрбы-құрдасыларымызға өз миннеттаршылығымды білдіремін. Ата-енем дүние тұрғанша, ата-анам дүние тұрғанша тұрың. Әмеңізге рахмет. Өз қатарында өмірлік жолдасымызбен барқылы сондай күндерімізде қызметте тұрғанбыз. Рахмет. Тілек
Көтеріңіз қабыл болсын, көтеріп атырған шаңырағыңыз бәлент болсын. Алпамыстай ұлы Гүлайымдай қызылы болғайсылар. Мені қазір жас жұбайларында тілегін естіген келін келер, ортаға келеміз. Тойымыздың себепшілері, тойымыздың қаһарманлары, жүзікке қас қойғандай шырайлы жұпылақ, Сулайман әмде Динара мұхаббат мысалы болған келін күйеу вальсіне түсіп береді. Ресторан ішіндегі светлерді көшірейік, дыққатымыздың ортаға қаратайық, келін күйеу вальсы. Қауызпыстай сен таранып, ортаға шықсаң доланып, қошқылығың жанды алар, тұрарман мәдәт соранып. Аймалайын ай жүзіңен, гүріптар болдым өзіңе, үміттарман мен өзіңнен, ләйлі бол жаным өзіңе. Ләйлі бол жаным өзіңе. Таусылмас менің тымарым, ойнайын түсіп ойнына. Қанса да қызың тұмарым, тағып қой жаным мойныңа. Таусылмас менің тымарым, ойнайын түсіп ойнына. Қанса да қыздың тұмарым, тағып қой жаным мойныңа. Айданда ару шамалым, Қуасы болған сөзімнің. Сидірсен қанбай құмарым, Ләбі қаймағым өзімнің. Айданда ару шамалым, Қуасы болған сөзімнің. Сидірсен қанбай құмарым, Ләбі қаймағым өзімнің. Тауыспыстай сен таранып, ортаға шықсаң доланып, қошқылығың жанды алар, тұрарман мәдәт соранып. Аймалайын ай жүзіңнен, бүріп тар болдым өзіңе, үміттарман мен өзіңнен, ләйлі бол жаным өзіме. Ләйлі бол жаным өзіме. Тойхан Амаздың әзіз мейманы, Сулайманның жездесі, Ержаны, және де Шахи Заданың сұраулары бойынша марқалан. Бәрше жезделенің асын, Ержан, тойдан менің сәйін марқалан. Это я, между нами молния, с электрическим разрядом 220 вольт. Это ты, это я, между нами молния, с электрическим разрядом 220 вольт. Слышь! Слышь!
Из искр пламя на сердце камень. Здесь делена Азамат Хамад, Ержана, Жене, Шахризада, Тойдан, Минин, Хаймакова. Не перекусить, это больше не остановить. Мы спали ночью, вырубает на ходу, вырубает на ходу, вырубает на ходу. Если очень хочешь, снова я к тебе приду, снова я к тебе приду, снова. Это ты, это я, между нами молния, с электрическим разрядом 220 вольт. Это ты, это я, между нами молния, с электрическим разрядом 220 вольт. Сулайманның ауылы жорасы Кенжебайдың азаматқан бәрше жора жолдасына азан ауылы жорасы Кенжебайдың азаматқан. Жорасы Кенжебайдың азаматқан. Сулайманның бәрше ауылы жора жолдасының асан жорасы Амирдің сауылары бойынша марқамат кегеліден Амир тойдан мен ефтер марқамат. Жора жолдасының асан Амирдің ұрмесіне ұшамыз. Сүрмейді екен жүрекке айла, қода шағыз мала дая. Бейлі шықтым ортаға қарай, қода шаға құшақ жая. Эй, қарындас, есімің қалай? Қара, Қая. Есімің Балғадиша емес, Балқия. Құтпаша билейікші кел бір партия. Бақытты болуыңа мен гарантия. Балқия, Балқия. Есімің Балғадиша емес, Балқия. Құтпаша билейікші кел бір партия. Бақытты болуыңа мен гарантия. Серінің балдай махаббатқа жүрегім мас, бара жатыр теңеуім қалмай, алма мойын қиылған қас. Ауылы жора жолдасының азамат қамат кегеліндегі жорасы
Амирдің асан ешанс барқама. Сыйға тарттым мен падишаны, Хансуй, мадам. Есімін балға диша емес, балқия. Құтбаша биле екші келбір партия. Бағытты болуына мен гарантия. Балқия, балқия. Есімін балға диша емес, балқия. Құтбаша биле екші келбір партия. Бағытты болуына мен гарантия. Балқия. Тойханамыздың әзіз мейманы бәрше қоңсы келіншектердің аса марқама. Тойханамыздың әзіз мейманы бәрше қоңсының аса марқама. Арықларда ойқасы қоңсылар ешамыз е? Менге ұша, ұша жанзы еқарды. Дарықтарда гүлләр күртті көчәрді. Lablardan upkum kelar shuna qangi shakardi janze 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 da meri ashq mast mast da dar dil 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 divana janze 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 da zeklerin gilasidan konglim polar sochin talasidan ay bin senin onan chirayli qan jimzi janim shamol essa shamoldan daryo toshsa daryodan yomg'ir yoqsa yomg'irlardan rashq qilaman rashq qilaman da janze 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 ra meri ashq mast mast Ринат ағамыздың жора жолдасының аса марқамас жорасы, Рүстем ағамыздың жаңарақ асан бәрше, Ринаттың жора жолдасының аса марқамас. Қайчамен әмбәрі, қайсы мәке әсәлбәрі, Фенузая ақытмысан ай, қайсы кәлі гөвхәрі. Жора жолдасын, әсім арқан. Сұхат бәнді бұлып тұр, үсіна оламынды бәрі. Өзің салдың қалбыма, кетмә көзімнен әрі. Кімні сүвер ярысан, сүлі маңа ипәрі. Маңа бір бақ бақ, маңа бір бақ бақ, маңа бір бақ бақ бақ, маңа бір бақ бақ. Ринат ағамыздың жора жолдасын, аса марқамас жорасы, Рүстем ағамыздың шаңырақ асын. Жорасы Рүстем ағамыздың аса марқамас. Маңа бір бақ бақ, маңа бір бақ бақ, маңа бір бақ бақ бақ, маңа бір бақ бақ. Yüzündeki kıpkızılay alma cebine araken İki kanal
janar ekan kimni sevar yarsan tunla mana ibali mana bir bak bak mana bir bak bak mana bir bak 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 mana bir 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 bak bak Sulaymanın jahın jorasın yet bay jeyde Наубахардың сұраулары бойынша марқама тойханамыздың әзіз мейманы Жан Жорасы Неспай тойлар менен қайтым марқама Ауыл Яш Жорасы Кенжебайдың асан өшіңіз Жан Жорасы Неспайдың асан марқама Опа Тойханамыздың әзіз мейманы Сулайманның жақын жорасы Ниет байы және де Наубахардың сұраулары бойынша марқамат Сөзімнің қысқасы я тебя люблю Если ты хочешь сақина куплю Сақина куплю Құдаша оңаша сөзім қасаған Сүйемін өзіңді құлақ салмаған Сен жұмаған Тойханамыздың әзіз мейманы Динараның бәрше інілерінің асан марқама сұраулар бойынша Динараның бәрше туысқалары тойдан мен ефтер марқама Динараның бәрше інілерінің сұраулары бойынша еші асан марқама Сулайманның ауылы ашыра жолдасының аса марқамат Ислам және де Кенжебайдың сұраулары бойынша жорасы Ислам Кенжебай тойдан мен ефтер марқамат
жара гучу, иногда чуть-чуть или чересчур. Бәріп билеп чур, под наш тречок, сюда билет чок, келу керек чок, так чок, будет горячо, если есть чок. What you want, ничего, what you want, ничего. Рэп предполагает панты, тесно, рэп предполагает протест. Ком залагает и уйдет текст, но я не буду полагать, что все, конец. Догорает мой тец, пиздец, меня накрыло. Аулла Шора жолдасына Самар Хамат Ислам Генжебай тойдан мен эфир алган. Танцуй, часто мне кара. Everybody подара. Танцуй, часто мне кара. Здесь все пары подара. Танцуй, часто мне кара. Сквозь мысли подара. Качки не только аджар. Аджар, аджар. Мен сөз берем, бұқсотқа мен нам бітем. Тұшқаны сенің айлығынды көттерем. Ха-ха, әрбір ене мені армандай. Ақшым көп денем құтақанда. Сенікі аши берет алмаған ұнай. Сондықтан мені мен сіздер сөйле твайыма. Херо мені қабыл дәрі-дәрі бит нам пісік дейін. Жеме дәлі лүт бәт бас виде мас. Кені барым битлік бәттерде жастар мен гәрі. Тұшқанда everybody hands up. Сөмегесін бәне. Тұшқанда everybody stand up. Налдик йо. Жаным деп күлдарам, күнде саған барам. Сенден хабар жоқ қой, салам менен салам. Жәй де қосыларыңызды тойханамыздың әз меймана Сулайманның ажағасы Ринат, жәй де Гүлнұрдың сұраулары бойынша барқаманды. Ринат, Гүлнұрдың асан өшіңіз. Сенден хабар жоқ қой, салам менен салам. Мені сен алдама, барам десем барам. Сүйдім сені күлдарам. Ауылыңа барып күнде қайтаман. Табамадым неге сені жойтаман. Енді саған қандай қосып айтаман. Айтаман. Ауылыңа барып күнде қайтаман. Табамадым неге сені жойтаман. Енді саған қандай қосып айтаман. Айтаман. Сулайманның бәрше туысқаны Самар Хамат. Қанамыздың әз мейманы Мейрастың бажасы Генжебайдың асан және де Шынар Жанар тойларымен ұқтайды марқама. Мейрастың бажасы Генжебайдың асан және де тойханамыздың әз мейманы Жанар Шынар тойларымен ұқтайды марқама. Бажаларының асан өшен асан қамат. Күлейін ұмалына қатылы, қатылы, бір сөзіне кәтіреме тұқ қалына.
Мирастың бажасы Кенжебай, Жанар және Шынардың асамал қалады. Up and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fall, get up, oh, oh, and if you fall, get up, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa, cause this is Africa. Tamina, mina, eh, eh, waka, waka. Samina mina sakalewa, this time for Africa. Samina mina, eh eh, waka waka, eh eh. Samina mina sakalewa, this time for Africa. Сулайманның жорасы, Кенжебайдың асығын, және де бажасы, Мирастың асығын арқылады. Бәрше бажаларының асығын, Мирас, және де Кенжебайдың шаңырақ асығын арқылады. Өзіңдей жанды бір көргенде
ғашып боп ұнату заңды күнім деп қана күлім деп қана дидарыңа қараймын күлім деп қана сүйемін сені дара дара өзіңмен білесем бола ма сен үшін тартамын гитара қинама динара динара сүйемін сені дара дара өзіңмен білесем бола ма сен үшін тартамын гитара қинама динара бар талғамым да бар сенің тәтті тіліңнен бал тамады бал күліп ойнада биле жай ғана менен басқа ешкімді мүлде ойлама арманым да бар талғамым да бар сенің тәтті тіліңнен бал тамады бал күліп ойнада биле жай ғана менен басқа ешкімді мүлде ойлама сүйемін сені дара дара өзіңмен білесем бола ма сен үшін тартамын гитара қинама динара динара сүйемін сені дара дара өзіңмен білесем бола ма сен үшін тартамын гитара қинама динара bring the action. When you have this in the club, you gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. Тойханамызда ең соңғы жұма қош қосамыз ал. All eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. See the boys in the club. They watching us. They watching us. They watching us. Everybody in the club. All eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh we oh we oh we oh. We saying oh we oh we oh we oh. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh we oh we oh we oh. We ain't so much juma fast for sounds on our heart. Yeah, I'm not
саламат болуңуз. Сумандай канамыздын сабитлери өз жумана жеткен. Келесі сөйлерді көріскенше сау саламатпын әзір. Келінгілерімізді тойқанамыздан саз сөйбетлер қолы шабылық арасында шығарсанамыз.